Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau thiab uas peb rov qab tau sij hawm caij nyoog es rov qab los sib ntsib, thiab kuj ua tsaug uas nej tsoom mloog rov lauj zias lub sij hawm tis los koom kuv. Hnub no kuv dab neeg tub ntsuag yuav los muaj ib tsob dab neeg txawv txawv tham tau lom zem thiab tu tu lub siab ua ke, yuav rov qab coj los tham tsim kev lom zem pub rau peb sawv daws tau laug caij nyoog thiab. Nyob rau tsob no muaj lub npe hu hais tias Paj Moo hlub nrog nraug tsov. Kuj yog ib tsob dab neeg uas tham tau lom zem zoo mloog heev li. Yog li no kuv thiaj li vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, nej yuav lauj zias lub sij hawm es rub lub siab ntuj ntev thaum pib kom mus txog thaum xaus thiab. Es txawm yog kuv muab tham tau zoo li cas los thov sawv daws ho muab xav hais tias kuv muab tham ua kev lom zem laug caij nyoog xwb. Yog li ces kuv muab pib xws li tom ntej no. Nyob rau tim lub roob dub ntsia ntsoov tuaj mus rau tim ib lub me nyuam zos uas cov niam txiv kwv tij neej tsa qhov nyim khiav tshiab tshiab los nyob rau hauv xwb. Yog li ntawd lawv thiaj li teeb tsa tau ib tug kev txij neeg laus uas paub qab paub hau, muaj lub siab zoo coj tau cov niam txiv kwv tij neej tsa coj tau pej xeem tej ntawd. Lawv thiaj muab tus ntawd teeb tsa los mus ua tus txiv xeev laus nyob rau lawv lub zos lawv ntawd lawm. Yog li ntawd nyob rau lawv lub zos ntawd thiaj muaj ib tug txiv tuam los pav uas nws kuj khiav los nrog lawv nyob hauv lub zos ntawd li thiab. Nws mas yog ib tug uas muaj muab nyiaj kawg nkaus thiab muaj muab lag luam, mus mus ua lag luam xws li muag ntaub muag xov tej ntawd. Mas nws mus ua lag luam ib zaug, mas nws los txog nws nqa tau nyiaj ntau ntau los kawg li. Nws muaj ib tug poj niam ho nrog rau ib tug tub thiab ib tug ntxhais. Nws tus tub muaj thaj tsam li 15 lub xyoo ntawd, lub npe hu hais tias Tub Hwm no. Ho nws tus ntxhais muaj thaj tsam li 20 tawm xyoo lawm, uas muaj lub npe hu hais tias Paj Moo no. Yog li ntawd Paj Moo yog ib tug uas tsis tham hluas nraug li. Paj Moo mas yog ib tug uas ntshaw zoo nkauj kawg nkaus li. Cov tub hluas nyob rau hauv zos nrog rau tej tub hluas nyob tsawv zos tej los lawv tseem ntsoov nroog Paj Moo txoj kev zoo nkauj xwb. Yog li ntawd thaum uas Paj Moo txoj kev zoo nkauj no nrov ntsho ncas moo lug, neej los neej no, ho dab los dab no, tsuas Paj Moo txoj kev zoo nkauj. Yog li ntawd nyob rau tim lub roob dub uas ntsia ntsoov tuaj mus rau tim Paj Moo lawv lub zos, mas muaj muab tej me kab me noog, tsov los, xais, npua teb, kauv tej ntawd nyob nplawg pem ntia rau tid. Los lub roob tid yog ib lub roob uas tsaus heev thiab dub nciab xwb. Yog li cov uas kev txij uas mus yos yos nas yos yos noog tej ntawd, lawv yeej ntshai mus rau tim lub roob dub tid li lawm, vim lub roob dub tid yog ib lub roob uas txaus ntshai heev li, thiab muaj tej tsiaj qus uas tom neeg noj tej ntawd mas txaus ntshai lawv thiaj li tsis mus yos rau tid. Yog li ntawd thaum uas Paj Moo txoj kev zoo nkauj nrov ncha moo lug, ces ua rau ib tug txiv huab tais tsov nyob rau tim lub roob dub tid, nws muaj ib tug me tub uas lub npe hu tias Nraug Tsov no, vim nws yog tsov ces lawv thiaj li muab hu tias Nraug Tsov no lawm. Yog li ntawd, tus txiv huab tais ntawd thiaj li hais nws tus me tub hais tias, hnov hais tias tim lub zos uas ntsia ntsoov mus rau tid, muaj ib tug ntxhais Hmoob mas lawv tias zoo nkauj kawg nkaus li, thiab nws nquag kawg nkaus li. Yog li no, kuv ua tsis hais rau koj ua tub koj xwm mus saib seb tid puas muaj tus ntxhais uas zoo nkauj npaum li cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv cav ntshoob nroog li ntawd. Ces nraug tsov thiaj li yuav mus saib seb nqis tuaj mus es saib seb Paj Moo txoj kev zoo nkauj yuav zoo nkauj npaum li cas. Yog li no, nyob los rau hmo xiab kaum txwb uas yog dab mos dab mus ntoj ncig tej ntawd, ces nraug tsov thiaj li tau tuaj rau yav hmo ntuj, tsis yog tuaj rau yav nruab hnub ho tuaj rau yav hmo ntuj. Ces nraug tsov thiaj li tuaj kiag rau ntawd Paj Moo lub phab ntsa tsaj ntawd. Lub sij hawm ntawd mas Paj Moo nrog rau Paj Moo niam thiab Paj Moo txiv lawv twb noj mov tag li lawm, lawv twb nce chaw pw zom zaws li lawm, ces thiaj li pom nraug tsov tuaj khob khob phab ntsa thiab tuaj nrog Paj Moo tham tham ces Paj Moo los tsis tau tham ib tug hluas nraug qhov twg dua li. Yog li ntawd Paj Moo thiaj li tau nrog nraug tsov tham tham los ua ntu zus. Txhua txhua lub hli txog hmo xiab kaum txwb xwb ces nraug tsov pheej niaj hnub tuaj nrog Paj Moo nyob txhua hmo li. Nyob nyob yav yuav pom kev ces nraug tsov tseem hais rau Paj Moo hais tias, tam sim no yuav tsaus ntuj lawm es kuv yuav mus tsev lawm, ib tsam ces nej tib neeg ho sawv tuaj thiab, ces kuv tsab tsab muag rau nej tib neeg li. Yog li ntawd nraug tsov thiaj li tau los mus lawm. Lub sij hawm uas nraug tsov tau los mus lawm lawm ces nyob rau yav tag kis Paj Moo lawv sawv los txog, Paj Moo los twb tsis qhia rau Paj Moo niam thiab Paj Moo txiv li, tsuas paub hais tias Paj Moo niam thiab Paj Moo txiv ces nkawd twb tsis paub tias Paj Moo twb tham tau ib tug hluas nraug tsov lawm. Yog li ntawd Paj Moo los Paj Moo twb tsis paub hais tias tus hluas nraug uas Paj Moo niaj hnub nrog nyob no lub ntsej muag zoo ua cas thiab nws nyob qhov twg tuaj. Yog li ntawd ces Paj Moo thiaj li sawv los ua tshais tsuag tsuag rau lawv noj tas, ces lawv thiaj li tau mus ua liaj ua teb lawm. Lub sij hawm uas lawv tau mus ua liaj ua teb txog ncua 10 moos yuav tas su ntawd ces Paj Moo kho kho siab, Paj Moo pheej xav ib qho rau ib qho. Paj Moo thiaj xav hais tias, ua cas nag hmo tus hluas nraug ntawd tuaj nrog kuv nyob es txog yav yuav pom kev xwb, nws thiaj li hais rau kuv hais tias yuav tsaus ntuj lawm es nws tsab tsab muag rau neeg zej zog no es yog ua cas ne? Ces Paj Moo kuj xav xav li ntawd thiaj li muab tso tseg lawm xwb. Ces txawm nyob los ntev los ntau, nraug tsov tuaj nrog Paj Moo nyob nyob ces Paj Moo los Paj Moo swm swm nraug tsov kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd nraug tsov tuaj nrog Paj Moo nyob ces nkawd thiaj li hais tias, Paj Moo thiaj li hais rau nraug tsov hais tias, Ub, tus nus, koj tuaj nrog tau kuv nyob ntev npaum no lub hli lawm, es yog li no kuv nov qab nug koj lub npe lawm thiab, koj nyob rau qhov twg tuaj, koj yog xeem Hmoob dab tsi? Nraug tsov thiaj li teb kiag rau Paj Moo hais tias, Ub, tus muam, kuv lub npe hu hais tias Nraug Tsov no. Kuv yog xeem Hmoob Hawj, kuv nyob rau tim lub zos puag tid na. Lub zos tid ces ntshe koj twb paub lawm os. Ub, yog li ko los tus nus, es ua cas koj tuaj nrog kuv nyob no koj niaj hnub tuaj yav hmo ntuj xwb, es koj tsis tuaj yav pom kev li? Tus muam, twb yog kuv tuaj yav nruab hnub ces kuv tsab tsab muag rau neeg zej zog li es kuv thiaj li tuaj yav hmo ntuj xwb os. Li ntawd los tus nus. Ub, nraug tsov, es koj puas kam nyob kij uas yav yuav tav su uas dhau tav su ntawd muaj li 2 moos 3 moos tej ntawd, es koj tuaj nrog kuv wb nyob pem lub roob nqeeb uas nyob rau pem peb qaum zos na? Aw, ua li los mas Paj Moos, nyob kij, yog txog lub sij hawm uas 2 moos 3 moos yav dhau tav su hlo ntawd lawm ces kuv mam li tuaj. Yog li ntawd nkawd thiaj li sib sib tham li ntawd tag, cov nraug tsov thiaj li tau los mus lawm. Nyob los txog ncua lub sij hawm uas 2 moos mus txog 3 moos yav dhau hlo tav su ntawd, ces Paj Moos twb mus nyob rau pem lub roob nqeeb uas Paj Moos hais tseg ntawd lawm. Yog li ntawd thaum uas nraug tsov tuaj nrog Paj Moos nyob, cov nraug tsov thiaj li yeem siv ua ib tug tib neeg uas yog ib tug tub hluas muaj thaj tsam li 20 tawm xyoo tej ntawd, ib tug zoo nraug ntsia, ho ib tug mas cob sub ntsiag xwb. Yog li ntawd nraug tsov thiaj tuaj nrog Paj Moos nyob nyob tsaus ces nkawd thiaj rov qab los mus tsev lawm. Nraug tsov tuaj nrog Paj Moos nyob nyob tau li ntawd, nraug tsov thiaj li nyiam nyiam thiab ncawg ncawg Paj Moos kawg nkaus. Nraug tsov thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Txiv, kuv mus saib tus hluas nkauj Paj Moos uas lawv ntiaj tog qaum pem pheej cav cav hais tias zoo nkauj tshaj plaws thiab nws nquag tshaj plaws no, mas kuv mus pom xwb tseem zoo nkauj tshaj uas qhov lawv cav lawm thiab. Kuv xav hais rau koj ua txiv hais tias kuv tham tau nws muaj li rau xya lub hli no lawm. Kuv los nyiam nyiam nws thiab ncawg ncawg nws kawg nkaus, ho nws los kuj nyiam nyiam kuv thiab ncawg kuv kawg nkaus li. Es yog li ntawd, kuv thiaj li xav hais rau koj tias ntshe kuv yuav yuav nws los ua kuv poj kuv sev no. Yog li ntawd, nraug tsov txiv los yog txiv huab tais tsov thiaj li hais rau nws tus me tub hais tias, Me tub, yog hais tias koj xav yuav tus hluas nkauj uas ntiaj tog qaum pem cav cav hais tias zoo nkauj ko xwb ces tsis tshawj li. Koj xav yuav hnub twg ces koj muab quav pheej rau nws xwb ces nws tau koj li quav pheej ces peb mus coj nws ces yeej yooj yim kawg nkaus li, tsis muaj dab tsi nyuaj li. Yog li ntawd ces nraug tsov thiaj li rov qab tuaj mus ntsib Paj Moos rau siab 15 uas yog dab mos mus ncig ntuj mus nrhiav noj nrhiav haus ntawd lawm. Yog li ntawd, nraug tsov tuaj ntsib Paj Moos, nraug tsov thiaj hais tias, Paj Moos, kuv muaj ib qho quav pheej rau koj hais tias koj yog kuv li thiab ib yuav sib yuav no. Paj Moos thiaj zoo zoo siab kawg nkaus thiab uas hnov lo lus hais tias yuav mus nrog nraug tsov nyob no ces Paj Moos zoo siab kawg nkaus. Yog li ntawd, nraug tsov thiaj li muab tau peb tsob plaub rau Paj Moos. Ces Paj Moos thiaj li muab ntsaws rau Paj Moos nruab siv. Yog li ntawd nraug tsov thiaj rov qab los, Paj Moos tau pw mus txog ncua yav tag kis. Paj Moos tsim los Paj Moos thiaj li xav xav hais tias yuav qhia rau Paj Moos niam thiab Paj Moos txiv no los Paj Moos thiaj li tsis qhia rau Paj Moos niam thiab Paj Moos txiv li thiab. Es yog li ntawd, Paj Moo ua mus ua los ces Paj Moo thiaj li muaj muaj mob kawg nkaus. Vim yog lub sij hawm uas Paj Moo muaj mob no ces tsis huab tais tsov twb tuaj nrog rau nraug tsov, lawv twb tuaj coj Paj Moo mus ua nraug tsov poj niam lawm. Yog li ntawd Paj Moo thiaj li mob mob nws niam thiab nws txiv nrhiav nrhiav neej nrhiav yaig mus kho Paj Moo los yeej tsis zoo li, mus hoo maum los yeej tsis zoo li thiab. Yog li ntawd ces Paj Moo thiaj li tau tag lub neej tso sia lawm. Lub sij hawm uas Paj Moo tau tag lub neej tso sia lawm ces lawv thiaj li tau muab Paj Moo ua dab ua qhuab tag ces lawv thiaj muab Paj Moo coj mus zais. Lub sij hawm uas lawv muab Paj Moo coj mus zais ntawd, ces nraug tsov lawv twb tuaj muab Paj Moo lub cev lawm, ho muab ib niag yav kav tsawb coj los rau hauv lub niag nplib ntawd lawm xwb. Yog li ntawd ces nraug tsov thiaj li tau coj Paj Moo mus ua nraug tsov poj niam lawm. Lub sij hawm uas nraug tsov coj Paj Moo mus ua nraug tsov poj niam ces Paj Moo yog ib tug nquag nquag kawg nkaus thiab zoo nkauj ces mus tso ncua tim lub roob dub uas yog hais kiag hais tias mus tso ncua yav uas dab teb dab chaw tej ntawd los cov tub hluas los tseem ntshaw heev li, xyov kom Paj Moo yog lawv tus xwb. Yog li ntawd Paj Moo thiaj li nrog nraug tsov ua lub neej nyob yam li tsis muaj dab tsi tshwm sim li lawm. Yog li ib tsoom noog sawv daws, los txog lub sij hawm no kuv yuav muab zaj no tham tso tseg rau qhov no xwb. Kuj yog ib tsob dab neeg qub qub ntev los lawm. Vam thiab cia siab hais tias nej tsoom noog sawv daws, nej kuj caum kuv thiab lom zem nrog kuv los txog lub sij hawm no thiab. Txawm tej qhov kuv ho tham tau yuam kev tsis meej los vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab thiab zam txim pub rau kuv, es peb mam sib ntsib dua thiab noog nyob rau zaj tom ntej. Thov ua tsaug ntau.